Il y a très longtemps, une créature connaissait tous les secrets du monde. On l'appelait 白泽。 Elle pouvait prendre n'importe quelle forme. Mais ce soir, elle marche parmi vous, comme l'une des vôtres. Rapprochez-vous les petits, c'est l'heure de la histoire. La fête du Nouvel An chinois remonte à une ancienne légende, celle d'une bête mythique appelée Nian. Personne ne sait vraiment à quoi elle ressemblait, mais certains disent qu'il avait une tête de lion, un corps de chien. Ce que tout le monde croyait, en revanche, c'est que le sorte de sa cachette, une fois prend, peut attaquer les gens innocemment. Mais Nian avait aussi ses faiblesses. On disait qu'il avait peur du bruit, du feu et de la couleur rouge. C'est pourquoi on allumait le bêta de feux d'artifice et on dansait avec des lions au rythme de tambour. C'est son puissant secret à faire fuir Nian. Et aujourd'hui encore, ils sont au cœur des célébrations du Nouvel An chinois. On accrochait aussi des traînées, ces bandelettes rouges décorées de fausses porte-bonheur sur les portes et les murs. Le rouge faisait son œuvre magique et les mots promettaient bonheur et prospérité pour l'année à venir. De nos jours, encore plus populaire que la traînée, il y a les hongbao, de petites enveloppes rouges remplies d'argent. Les parents le savent à leurs enfants, les mariés aux célibataires et les patrons à les employés. Au-delà de le pouvoir contenir, pour les enfants, c'est tout simplement la meilleure chose du Nouvel An chinois.